Täna andsid Ämari lennubaasis peetud seremoonial Tšehhi õhuväelased Baltimaade õhuruumi turvamise üle esmakordselt Poola õhuväelastele. Kaitseväe peastaabi ülem brigaadikindral Veiko Vello Palm andis Tšehhi õhuväelastele üle Balti õhuturbemissiooni medalid ja tänas neid Eesti ja teiste Balti riikide õhuruumi turvamise eest. Eesti õhuväe ülem kolonel Rauno Sirk kiitis tšehhidega koostööd ning tervitas Poola õhuväelasi, kellel seisab ees 4-kuune teenistus Eestis. Tšehhidega koostöö nagu kõigi üksustega, kes siin on olnud varasemalt aastast 2014, oli väga hea. Suhteliselt väike üksus oli siin, tšehhidel oli cirka 70 inimest, kui siin muidu on olnud 150 inimest rotatsiooni kohta. Tšehhi õhuväelased täitsid õhuturbe kohustuse eelneva 4 kuu vältel. Tšehhid tuvastasid korduvalt Eesti õhuruumi rikkunud lennukeid, millel puudus lennuplaan, ei toiminud transponderid või mille piloodid ei teavitanud lennuliiklusteenindust. Kui tšehhide relvastusse kuuluvad hävitajad JAS-39 Gripen, siis Poola hakkab õhuturvet tagama hävitajatega F-16. NATO, it's a cohesion in the NATO, it's a very important solidarity, it's a very, very important word for every Pole. So if we show that we are able to protect sky over the NATO, especially on the northeast flank of the NATO, expect that it will be normal air policing, normal QRA for our pilots, uneventful, but frankly a little bit farther from the family. Ämarisse saabunud Poola hävitajad on lennubaasis valvel ööpäevaringselt, sooritavad vajadusel tuvastuslende ja teevad regulaarselt treeninglende.